Yeah! Kutheni njengomuntu kanje nasigebenga. Sisigebenga. Loo nto jonga mam sisigebenga. Oh, anganzi kuzeqala khona phantsi tsala emdosweni. Hey, thini sikhonkwane ekhibhothini, thini sikhonkwane ebhesini, adudule nasemaxhoseni ukhona. Athofe wena, hlala kanjalo ngani. Uthini wena sikhonkwane? Hayi mandicacise le nto mntakwethu ngoku kunulungiswa kuyonakala. Uyabona kukho indoda kwisigebenga angomadoda angahamba edlwengula abantu abangoomama, ahambe edlwengula oodadewethu. Siyavakalelwa nathi. Akho ndoda kwisigebenga esi. Thethani le nto nisejele. Indoda ngesidima nesithozelo sayo. Sifundiswe kanjalo thina, sikhuliswa kanjalo nasemakhaya. Umntu ongumama uyamhlonipha, udadewenu uyamhlonipha, umntu ongusisi uyamhlonipha. Uthi udla ngothi utata xa ebhalisela ngexesha lamandulo babethi xa beye empini indoda ehlulakalayo ingene phantsi kweziteji zomntu ongumama. Heyi, ungagujululwa ndlela le bangamhloniphi ngayo umntu ongumama. Angomadoda zonke nto maziyejele. Kutheni njengamadoda nje basigebenga? Kutheni njengamadoda nje basigebenga? Kutheni njengamadoda nje basigebenga? Obulala abantu sigebenga. Loo nto yobulala abantu sigebenga. Loo nto yobulala abantu sigebenga. Loo nto yobulala sisi sigebenga. Loo nto yobulala abantwana sigebenga. Loo nto yobulala khokho sigebenga. Loo nto yobulala.